Alo, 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 alo. Tag nrho peb cov tus neeg peb mus ua ntej na, peb mus ua ntej tom no cov poj niam mam mus ua qab. Sim no na, yuav npaj mus noj tshoob rau puag tom ntug na. Peb mus tsev zog, sij hawm tsis tau peb. Coob tag tag li. Tshaj na, coob li coob tag nrho tom no los mas. Lus mas tsis paub xaus li. Tshaj li xwb na. Tus no mas yog kuv tus npawg Txheeb Hlo ntag tus no. Coob tiag, lom zem lom zem. Kuv twb nrhiav koj tsev tab tsis pom koj tsev koj. Coob tshaj na, los tsis paub xaus li na, tam sim no ces los na. Coob tshaj na, hnub no ces tuaj rau kom tus dab laug txhais rooj tshoob nruab tod, nruab tod, ua rau tod, ua rau tod na, ua rau tod na. Koj tig rau tod. Coob tshaj, nyob tom no thiab, coob thiab. Peb lug puv lub rooj twg ces peb noj lub ntawd na. Cov qhib dej, tus qhib cov dej na. Muab ob peb tus rau tim no puas tsuav. Coob tiag tiag lawm. Nej cov puas tau muab muab puas tsuav, tsuav nqa tim no. Lug cov poj niam lug ib ce li. Peb los pib nkaus tom no tuaj. Yog lub pem puv lawm no ces peb pib nkaus tom no tuaj. Tim nkauj puas puv na, lub tsev tim nkauj. Qhov twg tsis tau puv mas tsa tes lawm. Lub rooj twg tsis tau puv mas tsa tes.